Ja, tamassi tikilluaquttoritsi, maannakkut toqqaannartumik maani Zoomikkut peqataasut aammalu uanga immiussamik tusarnaarumaartussat piffissami kingusinnerusukkut. Neriuppunga toqqaannartumik aallakaatit immiussinermi aamma ilissi peqataasalerumaartut tassani pissarsiassat annertunerujussuusarmat. Piffissaq tulliuttoq eqqartugassarput PLC Ultima pilersinnikuusaa assigiinngitsut aningaasarsiorfissat marloqiusaasut isikkoqartut aamma illit periarfissaqarfigisat nunatsinnilu siammarsaleruttortoq nunatsinni inuit amerliartuleruttortugut maannakkut peqataaffigisinnaakutsoorpatsigut kalaallisullu ilitsersorneqarneq, tapersersorneqarneq, kaammattoorneqarneq assigisaatigullu kalaallisut ingerlanneqartut tamaasa piffissami tulliuttumi illit aamma peqataaffigissallugit periarfissaqarputit. Taamaattumik maannakkut kissaatigissavara suli periarfissaqaravit linki nassiussuussinnaallugu inunnut ilisarisimasannut, piukkussannut, tusarnaarusuttunut, piffissap ingerlanerani ilanngutikkuuttuussavagut. Taamaattumik kissaatigissavara apeqqutissaqarussi Zoomi chatsitaatigut imaluunniit pappilissamut allattoriarlugu piffissap naammassinerani, immiussinerup unitsinnerani, apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut. Naatsorsuutigissavarput maannakkut minutsit 45 tulliuttut missaat saqqummiussineq immiussiutigalugu ingerlakkumaarparput. Tusarfigisassarput annertulaarsinnaammat taamaattumik ilisimatitsigissagut assigiinngitsorpassuit naatsukullannguamik iserfigilaassavagut. Una saqqummiineq ilinnut ilitsersuineruvoq, ilikkakkannik uanga ilinnut ingerlatitseqqinneruvoq, taamaattumik ilitsersuinertut isigineqartussaavoq. Aningaasarsiornikkut allatigullu allagartaqanngilanga, kisianni ukiuni taakkunani kryptop silarsuani ingerlaqataareersimasutut ilikkakka assigiinngitsut pigilereersimasat ilinnut ingerlateqqissavakka. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aningaasaliorsinnaaneq suleqatissarsiornikkullu isertitsisinnaanerit tusarfigisussaavat. Minterinermut sukkassuseq eqqartorneqarumaarput. Minterinermut sukkassuseq maannakkut appariartorusaarpoq. Taamaattumik aallartiaarneq imminut akilersinnaalluarpoq. Kisitsisit assigiinngitsut saqqummertut uani imaassinnaavoq ullormi ullormut kingalaarsinnaasut. Taamaattumik taanna sillimaffissatut eqqaaneqarsinnaavoq. Aningaasaqarnerup niueqatigiittarnerullu allanngoriartornerani killiffik maannakkut anguligarput tassaavoq suna tamarmi digitalinngoriartortoq. Nuusseriaaseq digitaliusoq, aningaasaqarneq suna tamarmi digitaliusoq piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Illit tassunga piareersimavit? Ima piareersimatigivit suliffeqarfissuit angisuut nunat amerlasoorpassuit takkunnissaannut digitalimik nuusseriaatsimut ingerlariaaseq eqqunneqarnissaanut? Neriuppunga piffissaq tulliuttoq tusarnaarluarlutit periarfissaqarnerit aallaavigalugu kalaallisullu ilitsersuunneqarnerit assigiinngitsut aqqutissiuunneqartussat ilinnut iluaqutaasussat pissarsiaqarfissatit maannakkut tusarfigisussanngorpatit. Ukiorpassuit paarlaasseqatigiittarneq ingerlanikuuvoq, ukiut tuusintilikkuutaat arlallit ingerlareerpoq. Aningaasat tigussaasut pioneerininngaanniit pappilianngoriartortik siakki atornikuupput, taakku aamma oqaluttuaannanngortutut oqaatigineqarsinnaapput. Massakkut plastikki atorlugu akiliisarnerput, internettikkullu akiliisarnerput, mobilerpullu atorlugu akiliisarnerput aallartereernikuuvoq. Ikaarsaarfissaq tulleq nutaaq tassaavoq digitalimik aningaasanik pigisaqarneq. Aningaasat digitalit pigisat assigiinngitsorpassuupput. Kalaallit ilisimanerpaasaa tassaavoq Bitcoin. Bitcoinimik assigiinngitsorpassuarnik misigisaqartoqarnikuuvoq. Taanna assigiinngitsutigut uppernarsaatissartaqarpoq. Uanili peqataaffigisassarni suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni piareerluni, piareersarluni, assigiinngitsorpassuit aqqusaarlugit, qummut ammullu ingerlareerluni piffissamut tullermut aallarteruttorpoq. Illillu piareersimavit suut tamarmik sukkatsikkiartorneranut ilanngunnissarnut? Piareersimavit digitalimik aningaasanik akiliisinnaanissamut periarfissamik pitsaalluinnartumik peqalernissamut? Neriuppunga angattutit. Nunarsuatsinni siammarsimanera PLC Ultima siammarsimanera ima annertutigivoq maannakkut. Nunat qulit siuarsimanerpaat imatut inissisimapput. India qaffasinnerpaavoq, Europami nunat assigiinngitsut Tysklandimi, Italia allallu takkussuutilerput piffissap tulliuttup ingerlanerani, svenskillu qallunaallu kalaallillu aamma tassunga ilanngussinnaakutsoorpagut. Taamaattumik periarfissaqarputit una malinnaaffigisat 2016-imi pilersinneqarnerminngaanniit Schweizimi pilersinneqarpoq. Ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni assigiinngitsorpassuarnik suliniutinik, blockchain aqqutigalugu suliniutinik iluatsilluartunik naammassisaqareernikuuvoq. Maannakkut pilersaarut nutaaq aallarteruttorput. Inuillu 2 millioner sinneqalereerpugut. Kalaallillu suli amerlanerujussuusinnaavugut. Inuit tamatta eqqarsaatigisartakkagut assigiinngitsorpassuupput. Nunarsuarmiikkaluarutta sumiikkaluaruttaluunniit eqqarsaatigisartakkagut tassaapput aningaasat amerlasuut piginissaat. Isumannaatsumik aalajaatsumillu aningaasanik peqarsinnaaneq aamma eqqarsaatigiuarparput. Nunarsuarmioqatigiilluta taanna assigiiffigivarput. Aappaattut. Inflationi tassalu uagut pisinnaassutsitta appariartornera piffissami kingullermi annertuumik malugivarput. Kalaallit Nunaanni annerusumik malugarpiarneq ajorparput orsussaq eqqarsaatigissagutsigu, orsussaq annertoorujussuanngorluni pisiarineqareerparput. Kisianni piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigiumaagassaq tassaavoq uagut pisinnaassuserput inuttut sulisartuugutta, aalisartuugutta, piniartuugutta, arlaannilluunniit isertitaqartuugutta pisinnaassuserput appariartorpoq. Pisiassat akitsoriartorput, akissarsiagut annikilliartorput. Aalisartuugutta tunisartakkagut akii appariartorput, aningaasartuutigut allanngorneq ajortut. Taamaattumik inflationimik taasartagaarput pisisinnaassuseq piffissaq tulliuttoq appariartorusaartussaavoq. Taakku saniatigut nunarsuatsinni ajornartorsiutit assigiinngitsut takkuttuartarput. Maannakkut sorsunneq ingerlavoq. Taakkulu ingerlatillugit qanoq iliorluta uagut aningaasanik ileqqaarsinnaavugut, qanoq iliorluta illikartitsisinnaavugut sipaarniuteqarluta. Aqqutissatsialassuit piffissaq tulliuttoq tusarfigissavatit. Taakku ilaatigut nammineerluta pigisagut pisisinnaassutsitta appariartornerani aningaasat tigusinnaasagut ikiliartortut soqutigisarput aallaavigalugu aningaasaliinissatsinnut periarfissagut annikilliartortussaapput. Pisisinnaassuseq aningaasanik atuisinnaassuserput nunarsuaq tamakkerlugu massakkut blockchain aqqutigalugu aaqqissuunneqalerpat tamatta atuisinnaassuserput pitsaalluinnartumik inissikkumaarpoq. Taamaattoqartillugu arlaannik isumannartoqarsinnaanera tamatta nalunngilarput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq iternga tikillugu paasiniaallattaarnissaq. PLCUX-it imaluunniit PLC Ultima maannakkut ilinnut periarfissiissutaa pingasoqiusaasut tusarfigisussanngorpat. Nammineerlutit farmimik aningaasaliorsinnaanermut peqarlutit aningaasanik isertitsisinnaavutit. Taakku saniatigut pigisatit paarlaanneratigut aningaasanik isertitsisinnaavutit. Pingajuattullu suleqatissarsiorlutit ingerlatsiguit aamma aningaasanik isertitsisinnaanerit allat periarfissaq takkukkumaarpoq. Taamaalillutit aatsaannguaq tusakkagut inuit tamarmik soqutigisaat isertitaqarnissaq, ileqqaarnissaq, amerlisaanissarlu uani aqqutissatsialassuartut takusinnaagit neriuppunga. PLCUX farming nammineerluni mobiili atorlugu imaluunniit qarasaasiaq atorlugu aningaasaliorsinnaanermissamut periarfissaq blockchain aqqutigalugu qitiusumik inissisimanngitsoq aqqutigalugu illit blockchainillu akornassinni smart contractimik pilersitsinikkut isumaqatigiissummik pitsaalluinnartumik pilersitsinikkut nammineerlutit PLCUX-inik naqitigeernissamut akuersissummik peqalissaatit. Piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Niuerutigineqarsinnaassusaa atorsinnaassusaalu ullormiit siullerminngaanniit aallartinnerminngaanniit annertoorujussuuvoq. Akitsuutit annikitsuararsuupput. Blockchain aqqutigalugu niueqatigiittarnerit. Uagullu ulluinnarni pisiniartarnitsinni Danmarkiminngaanniit pisiassat tikippata assartornerit allatigullu akii qaffangaatsiartarput, taannalu ulluinnarni nalunngitsorujussuuarput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit eqqarsaatigisassat tassaavoq PLCUX minterimik akuersissummik peqarnikkut nammineerlutit sanaartorsinnaanerit aqqutissiuussinnaavat. Minteri pisiarigukku akuersissut pissarsiarissavat. Immerukku piffissami tulliuttumi amerlanerusunik coinsinik nammineq sanaartussaatit. Illit nammineq aqutarnik. Nammineq aalajangissavat sanaatit sumut atorusunnerlugit. Ikeqqittarlugit imaluunniit pisariaqartitarneq atorsinnaallugit. Nammineq aqutassaraat suliffeqarfiup ataatsimilluunniit akulerusimaffiginngivippai. Maannakkullu eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq minterisinnaanermut sukkassuseq piffissami tulliuttumi appariartuaarusaarpoq. Uani kisitsisit takuneqarsinnaasut februariminngaanniit aallartipput. Maannakkut marsi aallartereerpoq. Februarip qiteqqunneraninngaanniit aallartissimasuuguit, tassa isaasalerlugu maannakkut 20% annaareerpat. Ukiumut 20%. Taamaakkaluartoq piffissaq tulliuttoq minterisinnaanermut sukkassuseq suli qaffasissukasiuvoq maannakkorpiarlu ullumikkorpiaq. 57,5% nammineq ikisarninngaanniit utertittartussaavat qaammammut ataasiarlutit. Ukiup ataatsip ingerlanerani 12-eriarlutit utertitseqattaarsinnaavutit. Minterineq assigiinnarpaa minerineq. Minerinermut tunngatillugu tusarnikuusimaguit Bitcoin minerneqarsinnaavoq, allallu coinsit minerneqarsinnaasunik peqarpoq. Kisianni maannakkut imminnut akilersinnaassusaa appasittuararsuuvoq. Minterisinnaavutit illit nammineerlutit mobiili atorlugu imaluunniit qarasaasiami isertarfiit atuinnarlugu. Annerusumik teknologiimik ilinnut pisariaqartitsinngilaq, akuersissut pigilerukku nammineerlutit naqiterillutit aallartissaatit. Assersuut. PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimut minnerpaamik ukiuni marlunni inissinneqarnikuuvoq. Taannalu pikanut qulaanut takusinnaavarput. PLCUX price. Nammineq atuisinnaassutsit aallaavigalugu aalajangertussaavat minterut sorleq pisiarissanerlugu. Erniinnaq takujumaarpugut minterutit assigiinngitsut immersinnaassusaat assigiinngitsuusut. Uani saqqummiinermi aallaavigaarput minterut 1100 eurolik. Taanna pisiarigaanni qeritinneqarsinnaasut 1100-upput. Tassa imaappoq aningaasartuut katillugu 2100 euro. Piffissallu ingerlanerani, minterisinnaanerup appariartornerani, kisitsisit takusinnaasagut uaniittut iluarsisassaapput. Maannakkorpiaq qaammammut 57,5 procentimiippugut. Taamaattumik 575 euro qaammatit tamaasa tigusassaavatit 1000 euro kisimagukku. Ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatit tamaasa 575 euro tigusartussaavatit. Imaluunniit ukiup naammassinerani 6900 euro tigujumaarpat. Aningaasanik sanaartorneruvoq illit nammineerlutit blockchaini peqatigalugu isumaqatigiissut smart contractinik pilersinneqartoq aallaavigalugu qitiusumi inissisimanngitsumi inissitaq. Suliffeqarfiup ataatsimilluunniit illit sanaartussaanngilai. Illit kisiat akisussaaffigaatit taakkua aningaasat qanoq atorusunnerlugit. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi annertusiartortumik sanaartorusaarneq periarfissaqaratta, sanaartukkagut ikeqqeqattaarlugit piffissap ingerlanerani amerlisaanerput sukkatsikkiartornissaalu. Assersuut. Oqaatigisinnaavarput nammineerluta farmerilluta aallartikkutta, qaammat ataaseq qaangiuppat, qaammat siullermi 1000 euromik akiliigatta, 1000 euro taanna ingerlaannavittussaavoq ukiup ataatsip ingerlanerani qaammammut 57,5 procent pissarsiarisaqattaassavarput. Pissarsiarput siulleq ikeqqikkutsigu Marcel suliffeqartariaqarpugut. Marcelilu qaffaqqikkaanni ikiseqqinnikkullu PLCUX-inik sanaartorneq sukkatsikkiartorsinnaavoq annertoorujussuanngorsinnaalluni. PLCU maannakkut nalinga 13.000 dollarit missarpiaaniippoq. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq PLCUX-ip aammalu PLCU coinip nalinga assigiilerumaarpoq 100.000 dollarimut. Tassungalu ingerlaarnissatsinni PLCUX-iutigut paarlaassinnaanissamut periarfissaq piffissami tulliuttumi aamma uagutsinnut pitsaalluinnartoq tunniunneqartussaavoq. Taakku saniatigut Matacoin pilersinneqariarpat suli periarfissaq amerlanerulaarumaarpoq. Taamaattumik suliffeqarfiup pilersaarutai itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit maannakkut tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Illit aningaasarsiorfigisinnaasarnik. Aningaasarsiorfissagut arlalippassuarnik toqqammalersorneqarnikuupput pitsaalluinnartunik. Niueqatigiittarfiit taaneqartartut exchange, paarlaasseqatigiittarfiit. Pitsaalluinnartut amerlasuut maannakkut niuerutigineqarfigineqarsinnaasut, niueqatigineqarsinnaasullu, paarlaasseqatigineqarsinnaasut arlaqarput. Gate.io-qarpoq, MEXC-eqarpoq, LBank-i, Coinsbit annertoorujussuarmik piffissami kingullermi nunatsinni aamma atukkatsinni ilanngunnikuuvoq. Taamaattumik niuerutigisinnaanera PLCUX-ip annertoorujussuuvoq, PLC Ultima aamma taamaappoq. Nammineerluta sanaartorusaarnitsinni eqqaamasassarput tassaaginnarpoq PLCUX-ip nalinga 100.000-imut nalinginnaasumik aaqqinneqarnikuuvoq ukiullu marlunni tulliuttuni nalinga tassanerpiaq inissisimarusaarnissaa naatsorsuutigissavarput. PLCU-p nalinga massakkorpiaq 13.000 dollarimiittoq. Qummut ingerlaartikkiartuaarnissaa piffissami tulliuttumi isumagineqartussaavoq. Suliffeqarfik ukiut tamaasa eventinik ingerlatsisarpoq. Aqagu Dubaimi naapinnermi pilersaarutit tulliuttut saqqummiunneqartussaapput. Naatsorsuutigissavat aqagullu ingerlanerani PLCU nalinga qummut aallaqqikkiartulerumaarpoq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorfissat aamma amerliumaarput. Exchange suliffeqarfiup nammineerluni, tassalu internal exchange, ajornaquteqanngitsumik paarlaasinnaanerput PLCU-minngaanniit PLCUX-imut aamma killormut. naatsorsuutigissavarput misilittarneqareerluni aqagu ammarumaartoq. Arlaannik kinguaattoortoqanngippat aqagu ammassaaq. Taamaalilluni uagutsinnut suna tamarmi ajornannginnerulertussaavoq Coinsbit aqqusaanngikkaluarlugu. Suliffeqarfiup nammineerluni paarlaasseqatigiittarfittut atugaa. Ajornanngitsuaqqamik tamatsinnut atorneqarsinnaalertussaavoq. Piffissami tulliuttumi 100.000-imik nalingatut inissinneqarsimanerani, taamaalilluni aningaasat kaaviiaartinneqartut isumannaattumik inissisimaneranni, uagut nammineerluta nalilersugassarput tassaavoq: Arlaatigut ajutoorfissaqarpugut. Qanoq ippalu maannakkut pissarsiaqarsinnaassuserput? Iluanaarutigisinnaanera qanoq inissisimava? Taamaattumik eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq: 100.000 dollarimut nalinga inissinneqarsimappat, piffissami tulliuttumi aningaasartuuteqarsimagutta ikisagullu erniorusaaginnarpata annaasassarput minnerpaaffissaminiippoq. Pissarsiassagut annertunerujussuupput. Pingaartumik nammineerluta sanaartukkagut minterimut ikisaqattaarlugit piffissami tulliuttumi ingerlagutta. Imaappoq 1.000 euro ikisimagukku 575 euro qaammat ataaseq pissarsiarissavat. Taakkulu tamaasa maannakkorpiaq atorfissaqartinngikkukkit, minterimut ikeqqikkukkit, 575 50%-ia sinnerlugu qaammat ataaseq qaangiuppat pissarsiarissavat. 1.000 eurominngaanniit 57%-it pissarsiariikkavit qaavatigut suli aningaasanik sanaartornerit taamaalillutit annertuneruleqqissaaq. Tullianilu taamaaleqqikkuit sanaartukkavit siulliit 57,5%-ia. Tulliatalu aamma taamatorujussuaq procenteqartut ikeqqikkukkit suli pissarsiassat naggataani annertusiumaarput. Eqqarsaatissiatsialassuaq. Taamaalilluta iserfigisassagut pingaaruteqarluinnartut kryptop silarsuanut peqataanermi aallartinnerminngaanniit pigiliussassatut ilissi eqqaamasassasi tulleriit tallimat inatsisitut taaneqarsinnaasut iserfigilaassavagut. Sunaluunniit digitalimik pigisaq, Bitcoiniuppat allaappalluunniit, PLCUX-iuppat, PLCU-uppat, appasinnerpaaffiani pisigit aatsaallu nalinga qaffappat tunissavat. Ilaannikkut noqinniarneq ajornakusoortarpoq. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqarpoq akikinnerani pisariaqarlutit akisunerani tunillugu. Aappaattut. Piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni pingasuni pigisatit paarissavatit. Imaluunniit aki perusutat tikippagu aatsaat tunisinnaavat. Oqarsinnaavugut PLCUX-ip ukiuni tulliuttuni nalinga aaqqissuunneqarnikuuvoq. PLCUX-illu sanaartukkagut piffissami tulliuttumi periarfissinneqarutta MateriCoinimik pisigutta. MateriCoini paarerusaassavarput uagut kissaatiginerpaasarput aki takkunnissaata tungaanut. 0,1 dollarilerlugu paarlaanissamut periarfissinneqarutta. PLCUX-inik amerlasuunik peqarutta, MateriCoinit amerlasoorpassuit pigissavagut. 0,1 dollariminngaanniit nalinga 10 dollarimut qaffappat naatsorsorsinnaavoq qassit procentimik qaffaanerusoq. 100 procentimik qaffaanerusoq. Imaluunniit 100 dollarimut qaffappat naatsorsueqqissinnaavutit aningaasaatit qanoq amerlasarneqarsinnaanersut piffissaq tulliuttoq. Taamaattumik ukiut pingasut imaluunniit aki perusutaq tikinnissaata tungaanut paarissavatit. Pingajuat. Pigisatit nammineerlutit amerlisakkit. Taamaalillutit pissarsiassatit annertusitissinnaallugit. Amerlisarsinnaavatit farmi atorlugu, minterineq atorlugu, pigisatit amerliartuaarusaassapput, farmi annertuseqattaarlugu, immeqattaarlugu, annertuseqattaarlugu, immeqattaarlugu. Sisamaat, qaqugukkulluunniit annaasaqarfiup nalaani tunisaqanngisaannarit. Pingaarluinnartuuvoq inuit ernumaleraangatta iliuuserisartagarput annaasassarput annikillinnginnerani annertusivallaannginneraniluunniit tuniniaapallattarneq. Assersuut, mobilimik pisisarpugut nutaarluinnarmik. Ilaannikkut 10.000 kroner missaani akeqartarpoq, atoreersimappat ukioq ataaseq qaangiuppat nutaaq saqqummerpat akikillillugu tunissavarput. Uani killormoorpoq suna tamarmi. Pigisarput naleqarnerani nalitusiartornissaata tungaanut tuniniaanereersaartussaavugut. Nalitusippat aki kissaatigisarput tikippagu aatsaat tunisiumaarpugut. Tallimaattullu eqqaamasassaq pingaaruteqarluinnartoq tassaavoq qulaani sisamat pineqartut qaqugukkulluunniit unioqqutinngisaannakkit. Misigissutsigut annertoorujussuarmik aqutsisarput. Arlaannillu iliuuseqapallannikkut annaasassagut millisinniarlugit tuniniaapallassinnaasarpugut. Tamatta taamatoqqinnaaq ilissisimavugut. Ukulu ilikkaraanni malikkaannilu tamaasa nunarsuatsinni 5 procenti inuit 5 procentiinnaat kryptop silarsuani iluanaaruteqartut taakkununnga ilanngussinnaavagut ajornaquteqanngitsumik. 5 procentit amerliartortinnissaat iluanaaruteqartartut kryptop silarsuani suliffeqarfiup pingaarnerpaatut anguniagaanut ilaavoq. Taamaattumik uani peqataasutut maannakkuminngaanniit aallartinngikkaluarluniluunniit ilitsersuunneqarneq aallartereerpoq aningaasaqarnerup qanoq ingerlanneqarsinnaanera kryptop silarsuani. Minterisinnaanermut periarfissat. Tassalu akuersissutit immersinnaassusaa aallaavigalugit akii agguataarneqarnikuupput. Akit saqqummisut immersinnaassutsillu imminut ataqatigiissagaapput. Minterup mikinerpaaq 110 euromik akeqarpoq. 110 euro tikillugu immersinnaavoq. Minterup anginerpaaq maannakkut pisiarisinnaasarput Ultima Minter 550.000 euromik akeqarpoq. 500.000 euromik immerneqarsinnaavoq. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu immersinnaassuseq annertooq pigigukku piffissami tulliuttumi aningaasat qeritissinnaasatit taamaalillunilu coinsit nammineq sanasinnaasatit annertunerujussuusinnaapput. Piffissap ingerlanerani nammineq kissaatigisaq malillugu qaffaasaqattaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Sukkulluunniit minterumik allamik ilaqqissinnaavutit sanaartornerit aallaavigalugu sukkatsikkiartuinnavippat. Ilasaqattaarlugu, immeqattaarlugu, ilasaqattaarlugu, immeqattaarlugu. Nuannequtaa takulaariartigu. Maannakkut suliffeqarfiup akeqanngitsumik PLC debit cardimik tunisinnaavaatit 1.100 eurolik pisiarigukku. PLC debit cardi nammineerluni immikkut pisiarineqaruni akeqanngitsumillu periarfissiissutigineqarnera piffissami killilikkami akeqanngitsumik tunniunneqarsinnaasut nungunnissaata tungaanut atuuppoq. Taannalu qaangiuppat nalinginnaasumik pisiarisinnaalerukku 1.100 kroner immikkut akileqqaarlugu PLC debit card pisiarisinnaavat. PLC debit cardi Mastercardip atorsinnaaneratut ippoq. Pitsaaqutigiinnarlugulu aningaasat yuani, yeni, dollari, pundi, eurollu uunga kortimut ikineqarsinnaapput. Tassungalu bankimut attaveqarneq aqqutigalugu aatsaannguaq taajukkagut yeni, yuani, pundi, euro, dollarilu taakkunani kontoqalissaatit. Taakku saniatigut kryptop silarsuani aningaasat pigisatit Bitcoiniuppat, Ethereumiuppat, PLCU-uppat, USDT-uppat, BATiuppat, you name it. Uunga ikisinnaavatit. Taakkulu pisiniarfiliaraarlutit Mastercard akuerisaaffiani nunatsinni aamma pigineqarsinnaasoq nalunngereerparput. Imatut isikkoqarpoq. Taanna pigigukku aningaasat isertitatit kryptop silarsuaninngaanneersut pisiniarfiliaraarlutit uani sumulluunniit atorsinnaavatit. Internettikkut niuerniarniaruit, pisiniarfiliassaguit, Brugseniliassaguit, Pisiffiliassaguit, Pilersuisuliassaguit, kioskilluunniit Mastercard akuerisinnaappassuk akiliutigisinnaakuttorpat. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq eqqarsaatigissallugu Grønlandsbankip imaluunniit BankNordikip Mastercardimik periarfissiissutaaninngaanniit pitsaanerujussuummat. Automatimik tigusinnaasagut annertunerupput. Qaammammut atorsinnaasagut annertunerujussuupput. Aammalu immersinnaassusaa annertunerujussuullugu. Taamaattumik eqqarsaatissaq tulliuttoq. Una korti maannakkut perusuppara. Imaluunniit maannakkut aallarteriarlunga mikisuminngaanniit aallartissinnarlunga angunissaata tungaanut aningaasanik katersipallariarlunga angugukku pissarsiariarnissaa anguniarsinnaavara. Eqqarsaatissiatsialak. Annertunngilaq aallartinnissamut iliuusissat. Aallartinnissamut iliuusissat tassaavoq illit linkimik atuisorusuminngaanniit innersuunneqartussaavutit. Taannalu immersorsinnaavat akeqanngitsumik. Akeqanngitsumik aallartissaatit. Akiliuteqarfissarput tassatuaannaavoq minterisinnaanermut akuersissutit pigilernissaa. Taannalu pigilissagukku ultimafarm.com aqqutigalugu minterutit assigiinngitsut takusagut nammineq toqqakkat toqqaariarlugu. Nammineq akiliisinnaanngikkuit ikiortissaqarluarpugut. USDT-nngorlugu akileraanni isumannaannerpaavoq. Bitcoininngorlugu akilerneqarsinnaavoq. Bitcoinillu nalinga qummut ammullu ullut tamaasa ingerlarusaartuartuuvoq. Taamaattumik Bitcoininik pisimaguit ullumikkut 2 tiimit matuma siornatigut maannakkut procenterpaaluit annaasimassavatit, akiliutissaraluatit amigalaalersimassapput. Kryptop silarsua taamaappoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq minterutit pisiarilernerani sapinngisamik USDT atornissaa. USDT-mik nalinga dollarimut nalimmassartuaannarpoq ullut tamarluinnaasa. Pingajuattut nammineerlutit dashboardi aqqutigalugu minterisinnaanerit aallartissinnaanikuuvoq. Iliuusissat annertunngillat. Periarfissaavoq appit marluk aanissaat. Taakkulu appit marluk attavilerneqartussaapput illit atuisutut taaguutitaarnut, brugernavnitaarnut. Ultima Wallet aammalu Ultima Farm. Iliuusissaq annertuvoq taakku ataqatigiissaarnissaanut, taamaattumik iliuuseqaleruit qanimut suleqatigisat, aggersaasorisat imaluunniit saqqummiinermut uani ingerlatsisoq saaffigiuk taakkua qanoq attavilersinnaanerlugit. Massakkorpiarlu taakkua attavilernissaat annertunerusumik pisariaqanngilaq, peqqutigalugu dashboardi aqqutigalugu minterisinnaaneq aallartinneriarmat. Aningaasanik atuineq, minterimik pisineq, minterutillu immernera iserfigileriartigu itinerusumik. Aallarniutitut aatsaannguaq taasarput Basic Minter uani pisiarinissaa USDT-nngorlugu akilerneqartussaavoq. Aki nikeraalaarpoq ullumikkut pisinermi 1166 USDT akiliutigineqartussaavoq. Taannalu immerneqartussaavoq farming units, immikkut aningaasat ikineqartussaapput. Aningaasat taakku ikineqarpata smart contracti pilersinneqartarpoq. Smart contracti pilersinneratigut maannakkut kisitsisit atuuttut uanngaanniit annikinnerulaarput. Ukiumut 690% nammineq sanaartussavat. Imaluunniit qaammatit tamaasa 57,5% qaammatit tamaasa sanaartortussaavat. Piffissap tulliuttup ingerlanerani nammineq sanaartukkatit amerliartorneranni, nammineq aqutarnik nammineq isummat malillugu aningaasat sumut atorusunnerlugit aalajangertussaavat. Aningaasat sanaartukkatit ikeqqissinnaavatit imaluunniit aningaasat sanaartukkatit arlaannut pisissutigisinnaavat. Niuerutigisinnaanerit ajornanngitsuararsuuvoq. Aamma periarfissaqarputit qaammat siulleq sanaatit takkuteriarpata ullormut 1%-i uningasuutitit suliffeqarfiup illit sinnerlugit tuniniaqattaarsinnaavai. USDT-nik taamaalillutit pissarsisinnaavutit annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit. Periarfissap aappaa tassaavoq illit nammineerlutit Coinsbit-i allalluunniit imaluunniit PLCU nammineerluni exchange atorlugu USDT-nngortitsineq ingerlassinnaavat. Aningaasartai USDT nalinginnaasumik aningaasanik nuunneqarsinnaapput. Periarfissaq pingajuat soqutiginarluinnartoq tassaavoq aningaasanik atuisinnaanermut killeqanngingajattumik inooriaaseqarneq. Tassalu Ultima Lifestyle. Nammineerluni farmimik peqarnikkut aningaasanik sanaartorneq ingerlanneqartarpoq. Aningaasaatigullu paarlaakkutsigit USDT-nngorlugit suliffeqarfiup aamma periarfissinikuugaatigut gavekortinik taaneqartunik, voucherinik taaneqartunik pisinissamut. Taakkulu pisiarigutsigit aningaasanik nammineq kaaviiaartitsinerput automatiskimik aallariartuaarsinnaavoq. Voucherit pissarsiagut pisissutigeriarlugit cashback programmi atorlugu farmimik piseqqinnikkut aningaasanik sanaartoqqinneq. Taamaalilluni aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseq piffissap sivikitsup ingerlanerani anguneqarsinnaavoq. Periarfissat amerlapput, una assigiinngitsorpassuarnik ammaassisussaavoq. Illillu neriuppunga aamma piareersimallutit piffissami tulliuttumi aallartikkumaartutit. Pingaaruteqarpoq taamaattumik eqqarsaatigissallugu ukua saqqummertut farmi eqqarsaatigalugu nammineq atortussaavatit. Innersuutigissavat inunnut allanut una aqqutigalugu nammineq aningaasanik sanaartortoqarsinnaammat. Naggataatigut oqaatigisinnaavarput piffissami tulliuttumi killiffik Diamond anguniassavat. Maannakkut taanna iserfigiartuaassavarput. Suliffeqarfiup pilersaarutai ineriartortuaannarnissat eqqarsaatigalugit exchange-ini amerlasuuni pitsaanerpaat pingasut imaluunniit qulit akornanni inissisimasunik peqarnissaq annertuumik anguniarneqarnikuuvoq. Taannalu anguneqarnikuulluni. LBanki maannakkorpiaq nunarsuaq tamakkerlugu 7 millioninik atuisoqarpoq. MEXC 10 millioninik atuisoqarpoq. Gate.io 12 millioninik atuisoqarpoq. Taakku saniatigut Phemex, Coinsbit, HitBTC allarpassuillu millionilikkuutaanik atuisortallit paarlaasseqatigiittarfiit aqqutigalugit PLCU niuerutigineqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq piffissami tulliuttumi PLCU suliffeqarfiup iluani atuisuusugut 10 millioninngornissarput. Nalingani qaffassaataasussat tassaapput paarlaasseqatigiittarfiit amerlasuut peqataaffiginissaat. CoinMarketCapimi maannakkut akuerisaalluni PLCU saqqummereernikuuvoq. CoinMarketCapimi piffissami tulliuttumi top 100-mi inissinnissaq anguniakkani aalajangiunneqarnikuuvoq. Ullormiit siullermik aallartinnerminngaanniit coinsit assigiinngitsut piusut nunarsuatsinniittut 7000 sinneqarput. Aallartinnerminngaanniit taamaattumik killiffik 2709-mi inissisimareernikuuvoq, normu 2709-lluni inissisimavoq. Piviusullu aallaavigalugit naatsorsuutigissagaanni market capi 1 milliard dollari sinneqarmat aningaasallu atorsinnaassusai eqqarsaatigalugit piviusumik top 50 maannakkut inissisimaleraluarpugut. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu suliffeqarfiup anguniagai assigiinngitsorpassuit maannakkut piviusunngortut amerlasoorujussuupput. Suliffeqarfiup anguniagaa ukioq manna, ukiup affaani siullerminngaanniit ukiup naanissaata tungaanut Binancemi akuerisaalluni niuerutigineqarsinnaanera. Binance tassaavoq niueqatigiittarfinni paarlaasseqatigiittarfinni ataqqinarnerpaartaat. Tassungalu ilanngukkutta inuit millionilikkutaarpassuit PLCU maannakkut malinnaaffigineqangaatsialereersoq amerlanerusumik malinnaaffigineqalissaaq. Binancemut ilanngunneq sorpassuarnik ammaassisussaavoq. Taamaalilluni inuppassuarnit malinnaaffigineqaleruni pissarsiassaq aamma annertoorujussuanngorsinnaavoq. Suliffeqarfiup ineriartortitsiuaannarnissaq eqqarsaatigalugu bankimik pitsaalluinnartumik maannakkut suleqateqarpoq. Debitkortimik periarfissiineq. Nalinginnaasumik aningaasanik immersinnaasoq, kryptonillu immersinnaasoq, peqataasunut tamanut, akiliuteqarsimasunut, saniatigut pissarsiarinut pisiarineqarsinnaaneranut periarfissaq ammaarnikuuvoq. Taamaattumik inuit 10 millioninngornissatta tungaanut aqqutissarput aallartereernikuuvoq. Nunarsuatsinni kortimik atuisinnaasut soorlu nunatsinni uagutsinnut ajornanngitsuararsuuvoq korteqarnissaq. Imaattumik korteqarsinnaanerit Afrikakkunni killeqartorujussuunikuupput. Unalu aqqutigalugu Afrikami kortitaartortut amerlasoorujussuanngornikuupput. Indiami aamma taamaappoq. Taamaattumik uagut ulluinnarsiutigisagut kortit nunani allani ajornartuaannarnikuupput bankiminngaanniit pissarsiarinissaat ajornartarmata aningaasarpassuarnik naleqartut. Suliffeqarfiup ineriartuinnavinnissaminut programmit assigiinngitsut pilersinnikuuai. Cashback programmeqarpoq. Cashback programmi aqqutigalugu maannakkut Dubaimiikkuit angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit akia tamaat akileriarlugu ukiup ataatsip ingerlanerani akia tamaat utertissinnaallugu. Akia tamaat utertissinnaallugu oqarama kukkunerunngilaq. Ilumoormat. Biilinik pisisinnaavutit Dubaimiikkuit, Tysklandimiikkuit, Europami siammariartulerpat aamma. Biilit akia tamaat akileriarlugu ukioq ataaseq qaangiuppat akia tamaat utertissinnaavat. Cashback programmi ima taamaappoq. Qulaanilu uani ersittoq PLCU memberi, uagut kalaallit aamma massakkut PLCU memberimut isertaatissatsinnut peqalereertussaagatta. Taamaalilluta korteqarnerup saniatigut PLCU member cashbacki, reward pack, pisiarisinnaavarput. 1320 eurolerlugu pisiarivatsigu. Pisiarineraninngaanniit 120 euro uani bankeqarfitsinni ingerlaannaq nakkartinneqassaaq. Qaammat ataaseq qaangiuppat 110 euro nakkartinneqassaaq. Qaammat ataaseq qaangiuppat 110 euro nakkartinneqassaaq. Aningaasat ikisagut ukiut tamaasa pissutigisagut ukioq ataaseq qaangiuppat tamaasa uterterissavagut. Cashback programmi taama taaqqissuussaavoq. Taakku saniatigut angallassinnaanermut periarfissaq. Hotelinut, timmisartumut, biilinut, allanullu nuannaarniutinut aktivitetinut taaneqartartunut 90 procentia tikillugu sipaarsinnaanissamut aamma illit peqataarusuppit? Hotelit nunarsuarput tamakkerlugu 2,5 millioninik ikinnerunngitsut uani peqataasussaapput. Timmisartorsinnaanermut allatigullu periarfissat tusindinik ikinnerunngitsut uani aamma periarfissamik ilaajumaarput. Takujumaarparput aallarteriarpat nunatsinninngaanniit qanoq atorsinnaatiginerlugu. Imaassinnaavoq Islandiminngaanniit ajornanngitsuaraasoq. Taamaattumik 90%-ia sipaarsinnaagukku angalanissannut naaggaarsinnaassagavit naamiorpasippoq. Naammatserillu. Aningaasarluutit taakkua tamaasa ukiup ataatsip ingerlanerani aamma utertinnissaannut periarfissaqarputit. Periarfissaq killeqanngilaq. Eqqaareerparput suliffeqarfiup nammineerluni exchange-ia maannakkut piareersarluni aallartereernikuuvoq. Misilittarneqarpoq aqagu saqqummiinissami pilersaarutinik ilanngullugu saqqummiunneqartussaasut paasereernikuuarput. Neriuppugut tamakkiisumik aqaguminngaanniit atuinnarianngussasoq. Neriutigissavarput. Taamaalilluta PLCU nalinga 100.000 tungaanut aallartileruttornerani qanoq piareersimatigiviuk illit aallartinnissamut? Massakkorpiaq 13.000 dollarit sinnilaarlugit akeqarpoq. Suliffeqarfiullu anguniagaa 100.000 dollarimik inisseqqikkumaarnissaa. Bitcoinillu nalinganut eqqarsaatigissagutsigu marloriarluta Bitcoin qaangereernikuuarput. Allaat marlussoriarluta Bitcoinit marluk PLCU-mik ataatsimik naleqarnikuupput. Marloriarmik naleqarnikuuvoq suliffeqarfiup takutiinnarpaa qanoq Bitcoinimik naleqqiulluni periarfissarissaartiginera, Bitcoinimik tassaaginnarpugut ulluinnarni akiliutigisinnaasarput. Akiliutissartaa taanna ernumanartuuvoq, nalinga qummut ammullu ingerlaarusaaginnavittuugami. Taakku saniatigut qanoq ilillunga PLCU-nik pissarsisinnaavunga? Eqqarsaatigisassaq pingaarutilik tassaavoq. Maannakkut PLCUX-inik sanaartorusaarlutit ingerlaguit piffissami tulliuttumi exchange aqqutigalugit, nammineerluni exchange aallartittussaq aqqutigalugu PLCU pissarsiarisinnaavat. Tusaasinnaasat malillugu piffissami tulliuttumi aningaasarsiutigisinnaanera annertusivoq. PLCUX-inik amerlasuunik peqaruit PLCU-nngortinnissaa piffissami tulliuttumi eqqarsaatigiumaarpat. Suliffeqarfik periarfissiinikuuvoq suleqatissarsiorluni ingerlatsinikku aningaasarsiortitsisinnaanermik. Suliffeqarfiillu allat peqataaffiginikuusat imatut ingerlariaaseqartut taama qaffasitsigisumik atuisunut utertitsineq ajorput. Naammatserillu suliffeqarfiup sinneqartoorutini 81%-i atuisunut maannakkut utertittarmagit. Aningaasarpassuupput taamaattumik atuisunut uterteqqinneqartartut. Suleqatissarsiortunut tunniunneqartarput, killiffiit anguneqaraangatta tunniunneqartarput, aamma Diamond bonusitut, Infinity bonusitut taaneqartartut eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigineqarsinnaavoq. Suleqatissarsiortutut ingerlatsigaanni piffissami tulliuttumi pissarsiffigisinnaanera annertuukasiuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq toqqaannaq inuit ikkussatit 30%-imik akiliutai ilinnut nakkartussaammata. Imaluunniit taassuma ikkussimasai, taassumaluunniit ikkussimasai level 15 tikillugu pissarsiffigisaqattaarsinnaavatit. Killiffiillu aalajangersimasut angugaangakkit aamma procentinik pissarsisartussaavutit. Naggataatigullu Infinity Bonus aamma pissarsiffigisartussaavat. Taakkua qanorpiaq aaqqissuussaanersut maanna piffissaq tulliuttoq tusarfigisussanngorpatit. Eqqarsaatigeriaruk ullormiit ullormut suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi aningaasat pissarsiassat qanoq amerlatigisinnaanersut. Ilaannikkummi takuneqarsinnaasarpoq ullormiit ullormut ilaanni 1100 euro ullormut tunigaanni toqqaannarlu ikkussarigaanni 300 euromik pissarsineq ajornanngitsuararsuuvoq. Qaffasinnerusumik akilippat toqqaannarlu ikkussimappat ikkussimagukku 30%-imik pissarsiffigisinnaagukku piffissaq tulliuttoq nammineq naatsorsorsinnaavat aningaasat qanoq amerlatigisut uanngaanniit pissarsiarisinnaanerlugit. Pingaaruteqartoq eqqaamassallugu puiunngisaannagassarput suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi ullut 30 ingerlaneranni activity nungutsinnaveersaartussaavarput. Aktiviteterput nungukkiartortarpoq ullut 30 aallartippat nammineq pisitsinninngaanniit imaluunniit toqqaannaq inuk nutaaq ikkutarput pisippat ullut 30-ssagut nutaaq aallartittarput. Aktiviteterput nungussimanngippat procentinik pissarsisinnaanerput atuutiinnavittussaavoq. Suleqatissarsiornermillu ingerlatsigaanni aktivitet tamatigut nualimik pinngisaannarnissaa, pitippallaarnaveersaarnissaa tiimerpaalunnik kingusinaalaarsinnaavoq ajornanngilaq. Tunisigutta taamaalilluta aktiviteteqarutta procentinik pissarsiuaannarsinnaavugut. Inuit toqqaannaq ikkutagut oqaatigereerparput 30%-imik pissarsiffigisarpagut. Suleqatigiilersimasat ikkutai 7%-iuvoq. Level 3-miittut 3%-iuvoq. 4-miittut 5-miittullu 3%-iupput tamarmik. 6-iminngaanniit 15-it tungaanut, tassa imaappoq suleqatigilersimasatta suleqatigisai, suleqatigisaat suleqatigisai, suleqatigisai, bla, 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 15-it, generation 15 tikillugu 1 procentimik pissarsisarpugut. Taamaalilluni suleqatigiit amerliartorneranni aningaasat ullormiit ullormut isertartut amerliartorsinnaapput apeqqutaalluni suleqatissarsiorneq qanoq pimoorutsiginerlugu. Tamatigullu eqqaamasassaq pingaaruteqarpoq activity pinngitsoorani 0-imik pisimannginnissaa. 0-imik pisoorsimallutit ikkussiguit imaluunniit suleqatigisai ikkussippat illit qummut suleqatigisannut aningaasat activity ikumaannarpat taassuma pissarsiarissavai. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqarpoq qulakkeernissaa activity 0-imik pinnginnissaa. Killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit aningaasanik pissarsisarnerput aamma aqqutissiuunneqarnikuuvoq. Team volume tassalu suleqatigiittut aningaasat kaaviiaartinneqartut aallaavigalugit naatsorsorneqartarpoq. Jade naammassissagukku piumasaqaataavoq 5000 euro suleqatigiit pilersissimasariaqarparput. Pingaarutilik eqqaamassallugu tassaavoq piffissaq aalajangersimasoq uagutsinnut tunniunneqarneq ajormat, oqartoqarneq ajorpoq qaammat ataaseq periarfissaqarputit tulliani qaffannissannut. Imaluunniit qaammatit pingasut. Killeqanngilaq. Aningaasat suleqatigiittut pilersitat qaammamminngaanniit qaammammut nassarneqartuaannavittarput. Appariartunngisaannarput. Killiffitsinni uninngarusaarsinnaapput piffissami sivisuumi. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq 50 procentimik inatsiseqarneq aamma. Suleqatigiinni ataatsiminngaanniit affai pilersinneqarsinnaapput. Affaalu sinneruttut suleqatigiinni assigiinngitsunik agguataarneqarsinnaatsigit. Imanna paasillugu. Suleqatigiit pingasut pigisimagaanni 50 procenti uanngaanniit pissarsiarineqarsinnaapput. Sinneruttut 50 procenti katinneranni 2500-uppata uaniittut, uaniittut 2500-uppata. 5000 piumasaqaat naammassineqartussaavoq. Illit pissarsiassat 100 euro PLCUX-inngorlugu pissarsiarissavai. Tulliani ingerlaqqissagaanni 10.000-imiippoq 100 euro pissarsiarissavat. Soqutiginarnerpaaq uani sukkasuumik anguniagassaq tassaavoq killiffik Diamond. Diamond angugaanni pissarsiassat annertoorujussuanngortussaapput. Diamondimut killittut maannakkumut tusartariikkakka toqqaannartumik. Inuuneq ullormiit ullormut allanngorsinnaavoq, aningaasat pissarsiassat tassani annertunerummata. Tunisaninngaanniit isaatitat annertusereertussaapput, tassanimi suleqatigiittut 250.000 euro piumasaqaataavoq. Taannalu eqqarsaatigiinnarlugu piffissap ingerlanerani killiffiup tulliani ingerlaarnissamut sinneqartoorutaasinnaasut. Inuup ataatsip svenskip qanimut suleqatigisatta suleqatigisaa ullut qulingiluat ingerlaneranni Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut ikaarsaarpoq. Taamatut ikaarsaarnermini ullut qulingiluat ingerlaneranni ukiumut isertinneqartartut svenskit marluk isertittagai ullut qulingiluat ingerlaneranni isertippai. Taamaattumik Diamondinngornissaq suleqatissarsiorneq pimoorukkaanni piffissami sivikitsup ingerlanerani anguniarnissaavoq, anguniapallattussaavoq sapinngisamik sukkasuumik. Tassanngaanniillu suliaqarusaarneq ingerlaterusaarlugu killiffik Billion Diamond nutaartutut ilannguttussaavoq. Tassani 1 billioni imaluunniit 1 milliardi angugaanni akissarsiassat naggataani 10 million euro. Akissarsiassat, bonusisiassat, suleqatiginninninngaanniit aningaasat isertitat piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani uagutsinnut tunniunneqartarput. Suliffeqarfik utaqqineq ajorparput tunniussinissaa, tunniunneqarpatalu uagut ingerlaannaq tigusinnaavaat. Suliffeqarfinni allani peqataaffigisanni imaattoqartarpoq. Aningaasat tigunissaat assersuutigisinnaavara alla ingerlatara. Maannakkut suli utaqqivunga januaarip 17-ianili 150 euro uani PLC-mi atussamaarlugu aningaasartaa tigummallugit nalunaarutigivakka, suli ulloq manna tikillugu tigunngilakka. Uani suna tamarmi killormoorpoq. Suliffeqarfik utaqqissanngilara, uanga nammineerlunga taakku aningaasat pisarigakkit. Infinity bonus iserfigeriartigu. Diamantip anguneqarnissaanut peqqut annerpaaq tassaavoq saniatigut bonusit, team bonusit saniatigut killeqanngitsumik ammut, suleqatigiit qanorluunniit ammut generationit amerlatigigaluarpata minnerpaamik 5 procentimik pissarsiassat qaffassinnaapput. 15 procenteqarpat imatut paasisassaavoq. Toqqaannaq ikkutat 30 procentimik pissarsiffigisarpat Diamond tikinnissaata tungaanut. Diamond angugukku qaavatigut 15 procent tunniunneqartussaavoq. 45 procentinngorluni. Generation 2-miittut, tassa level 2-miittut, 7 procentiinnarmik pissarsiffiginagit, taamaalillutit 22 procentimik pissarsiffigisinnaavatit. 2-minngaanniit 5-imoortut, 3 procentiinnarmik pissarsiffiginagit, qaavatigut 15 procentimik pissarsissaatit. 6-iminngaanniit 15-imut, 16 procentimik pissarsissaatit, 1 procentiinnaanngitsoq. Level 16-iminngaanniillu ammut killeqanngitsumik 15 procentimik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taamaalillutit aningaasat isaaqattaaginnavissut tassanngaannavissut amerlisussaapput. Taamaattumik takorloorsinnaavarsi inuit ataatsip ullut qulingiluat ingerlaneranni ikaarsaarnermini svenskit ukiumut aningaasat isertittagaat marloriaataat ullut qulingiluat ingerlaneranni isertippai. Procenti qaffakkiartorpoq Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut procentimik ataatsimik ilasaartut tamatigut Triple Platinum Diamond tikinnissaata tungaanut. Taamaalilluni 23 procenti 15 procentiinnaanani uunga ilanngunneqarumaarpoq, taamaalilluni 53 procenti pissarsisoqarsinnaalluni. Aningaasat annertoorujussuusinnaapput taamaasilluni. Taamaattumik maannakkut tusakkatit illit peqataassaguit nammineerlutit uuma periarfissiissutaa pisiarikkit atorlugillu minterigit innersuullugit inunnut allanut. Piffissap sivikitsup ingerlanerani Diamond anguniarnissaanut pilersaarusiorit. Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarluta aallartinnikuuvugut. Uanga peqqutinni annerpaaq tassaanikuuvoq tusagassiuutini piffissami kingullermi tusaqattaarparput. Utoqqalinersiaqalerutta piffissaq taanna tikikkutsigu skatterujussuaqqaarluta utoqqalinersiassagut aamma tigusalerumaarigut. Uangalu tassunga piareersimanngilanga. Saniatigut aningaasanik sanaartornissara aalajangiunnikuuara eqqissillugu utoqqalissaguma nunaqqimanngikkaluarlugu. Amerlasoorpassuit kalaallit utoqqalinersiaqalertut nunaqqimattarpaat Danmarkimi pissarsiassat annertunerummata. Paasinartorujussuuvoq. Inooriaaseq allanngussaaq. Avatangiisit allanngortussaapput. Taannalu kissaatigigaanni allanngussanngitsoq. Una aqqutissaavoq pitsaalluinnartoq. Assigiinngitsunik peqquteqarluta aallartinnissarput uagut nammineerluta paasisussaavarput, nammineerluta pigisussaavarput, piumassuseqartussaavugut aallartinnissamut. Pilersaarusiorit piffissami tulliuttumi qanoq ingerlassinnaanersoq. Ullormiit ullormut aallartikkaluaraanni tassanngaannartumik ilaannikkut paatsiveerusimaarnerit takkussinnaaserput anguniagaqanngikkaanni. Anguniagaqartariaqarputit. Anguniagassallu sunarpiaanersoq inissikkukku, piareeruillu aallartikkuit suna tamarmi illinerni ikkukkiartuaartussaavoq sangujoraarnissaq pisariaarulluni. Neriuppunga una saqqummiineq takigaluartoq pissarsiaqarfigisimassagit, taamaattumik uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk imaluunniit immiussamik siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanersutit. Aallartinnissarni illit aningaasartuuteqartariaqanngilatit. Aallartissinnaavutit akeqanngitsumik. Ulloq siulleq aallartikkuit, innersuussaqattaarlutit aallartikkuit, isertitaqarsinnaanerit akiliuteqanngikkaluarlutit aallartissinnaavoq. Neriuppunga piffissami tulliuttumi kalaallit amerliartornitsinni aamma illit aallarteqqaartunut ilaajumaartutit. Tuluttut taasarpagut taamaattut pioneer. Taakkununnga ilanngugit neriuppunga angusaqarusukkuit qanimut aamma illit suleqatigilerumaartutit. Kalaallisut oqaluttumik tapersersortissaqarputit pitsaalluinnartumik. Ikiortissaqarputit, aqqutissiuussisussamik peqarputit. Neriuppunga qanittukkunni aamma illit taakkununnga ilanngukkumaartutit. Qujanaq malinnaagavit.